Diolch am eich gwylio. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i gyflwyno raglen hwn sydd yn galw Notepad++, sydd dwi'n anhofio iawn amdano fe, ar gyfer amrywiaeth o reswm. Y gyntaf yw mae'n temlad ar agwedd yn gyfeillgar, oherwydd mae'n tebyg i'r rhaglenau oddi wrth y dyddiau Windows XP a Windows Vista. Mae'r Notepad++ yn gallu rhedeg ar Windows 10 a Windows 7 hefyd. Yr ail reswm yw mae'n rhad ac am ddim. Hefyd, mae'r lawer o'r ychwanegiadau cysylltiedig gyda fe sydd yn rhad ac am ddim hefyd. Un ohonyn nhw yw'r un sydd yn galw HTML tag. Dwi'n ffeindio mae'r offeren hynny yn eithriadol yn defnyddiol, achos mae'n hynny yn dangos yr tag arall ar gyfer neb un tag. Hyn yw yr tag agor ar tag cae neu y tag cae ar gyfer y tag agor. Er enghraifft, os dwi'n mynd i'r tag HTML fan hynny, mae hynny yn dangos y dau tag yn y lliw porffor. I dangos sut mae'r offeren hwn mor defnyddiol, os dwi'n gwneud yr tudalen yn fwy cymhleth, fel hynny, nawr, dach chi'n gweld mae'n hawdd i deall pa un o tag yw perthynas i bach un. I osodi yr estyniad ar gyfer yr tagiau yn yr rhaglen hwn, sef Notepad++, mae'n angen i mynd i'r diwyslein ac hefyd i diwys plugins. Wedyn hynny, plugins admin. Wedyn hynny, angen i mynd i'r tab available ac wedyn i chwilio am HTML. Tan ydyn ni yn dod o hyd o'r HTML tag, mae angen i clicio ar y blwch check. Wedyn angen i clicio ar y botwm osodi. Mae'r estyniad hwnnw yn rhad ac yn ddim, ond mae'n angen i fod ar-lein pan gwneud y gweithrediad hwn. Os dach chi'n clicio yes, fydd y Notepad yn cael ac yn agor i barhau gyda'r gweithrediadau. Felly, dyn ni'n clicio ar y botwm yes. Nawr, os dyn ni'n mynd yn ôl i'r plugins, admin, hefyd yn mynd i'r tab installed, dyn ni'n gweld mae'r estyniad HTML tag wedi ei osodwyd yn yr rhaglen hwn. Wedyn, yr ail peth dwi'n eisiau i dangos yn y fideo hwn yw pan rydyn ni yn rhaglennu yn y iaith PHP gyda'r rhaglen hwn, Notepad++, dyn ni'n gallu yn defnyddio llawer o linyn, sef strings. Fel hynny, mae'r ffwythiant return HTML yn dychwelyd llinyn here yn dechrau gyda'r tag H1.
Ond mae hynny yn lliw clywed sydd ddim yn hawdd i gweld. I newid lliw hynny, mae'n angen i ni i fynd i'r settings, neu osodiadau. Wedi hynny, angen i clicio ar Style Configurator, neu penodiwr dull. Wedyn, mae angen i dewis y iaith. Rydyn ni yn rhaglennu ar y moment yn y iaith PHP, felly mae'n angen i dewis PHP, felly mae'n angen i dewis llinyn neu string. Fel da chi'n gweld, mae'r lliw yn yr blaendir yn llwyd neu llwyd gwerth. Mae angen i newid hynny i lliw arall sydd yn mwy amlwg fel hynny. Wedyn mae'n angen i achub. Hefyd mae'n angen i mynd yn ôl i'r gosodiadau, i'r penodiwr dull. Felly mae angen i mynd i'r simple string, dewis y lliw blaendir, rhyw liw ychydig mwy amlwg, fel hynny, achub, achau, a dyna ni. Mae'r llinyn yn yr PHP yn fwy amlwg. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo. Tan y tro nesaf, hwyl.